Dah. Kami nak becak lah. Nak becak ya dah. Ingin lah. Ampun, wak, nan aneh-aneh se kini. Tukang becak ndak babaju ge, tandok juo kalua. Banyak nan ka gilo, urang nan gilo lah banyak, nan ka gilo labiah lah banyak. Sebelum kalian nonton video ini, alangkah baiknya kalian subscribe dulu channel ini, guys. Dengan mensubscribe channel ini, artinya kalian mendukung channel ini untuk bisa lebih maju lagi, guys. Ha, punyo mak. Ha, lai mak, lai mak gigik ah. Ko gadang kan? Gadang, mak. Elok kan? Oi, pancang ko. Weh. Ko gadang kan? Lapeh, mak. Eh, makan kareh bana ikang eh. Ko ndak kareh, ko lah lunak, mak. Jadi ganjua setiap kan. Pulang lagi, mak, eh. Pulang dulu. Pancing lah baulah lah. Eh, batua kan, pancing lah bacampang kan. Gadang kan. Peh ni, mak. Eh, nah, kan baa caro mancing wah. Urang nelpon-nelpon, mak. Hah? Mangincah je urang. Cari lauak payah. Kecil lah kapak tu. Takajuik lauak lah. Ni sanang sajo lu kan. Yo, kak siang kalan-kalan ari kan ah. Malah ka caro kah. Lauak siku dapek tu ah. Ndak nyondoh ado kelodo, mak? Ndak ado ge kelodo lah. Kelodo lah nampak je karuah aia janiah ah. Ma tahu dek mak. Ado nyo kalau lah kelodo aia karuah. Kok aia janiah, ma ado kelodo kah. Ado nan celo pancang lah. Ya, mak. Eh, ah, tu kan tasangkuik kan deh. Sorry kan ah. Eh, lupo kan ah, stek kan. Kok kurok kan? Indak kanai kaia, mak. Ko kurok ko yang malah kamari ah. Oh, ndeh, ndeh. Ko kaia mak ko, mak mangaia, mak mangani kah? Sorry kan ah. Dak pancang alun baulah lah, baulah pagi ah. Alah caro pek lauak ko. Eh, luko kan? Indak, mak, tabawak se dagiang stek, mak, eh. Oh, lah saketek ja lah. Ko dilem sek kan. Lauak lah nyo lah. Eh, campak lah pancing lah. Barendang tadi kan, nak dakek lauak mari ah, nan awak saluang. Labiah awak, mak. Ha, labiah awak ah. Tuh. Ya, nampak aja. HP mak bunyi tu ah. Bialah, HP, penting lah, mancing lah pado HP tu. HP tu urang lagi utang agak nah. Angkek je lalu, antah urang rumah ke nelpon. Lah kecek ka urang rumah tadi. Sopai mancing. Iko nan ka mak bao ka rumah ko ha, siko dapeknyo ha, mansai lo liak. Eh, tu ibarat apo nah kan? Gadang lo jari kelengkeng pado siko ko ah. Tu pamanciang nah. Nyo dapek nan ketek lo ah, kaduo bakoro nan gadang. Ah, lo mancak lai kanah, kok lai ka dapek cik lai. Ko kapalo awak lo nyo bae ko lai, mak. Oi, nak pancing lah tahu arahnyo. Tanang mancing siko nak. Hah, bakok lapeh becak kamari lah. Buang sarok, buang sarok, tada. Buang sarok? Iyo. Anak kayu iyo salah buang sarok siko. Ambiak sarok liak. Urang mancing buang sarok siko. Eh? Sia nyuruah buang sarok siko? Jadi urang becak lah. Ambiak sarok liak. Urang mancing siko, bagai sakarajo urang mancing. Tu ndak mau dapek lauak jadi waang nan baulah karajo ayo. Ambiak sarok liak. Di tangah aia buang sarok, dak ado urang buang sarok tangah aia, tu nan buek banjir nah. Tu caliak daerah lain tu lah banjir tu, gara-gara sarok tabuik tu nah. Disuruah urang tang tangah aia. Tangah aia mah suruah baok. Ah, baka muko rumah ka ado sarok tu guno nah, ka tangah aia babaok. Ah, kecek ka urang tu. Urang tu encen tangah aia. Urang mancing nyo encen sarok. Tu liak lah banjir tu lah, lah gadang aia tu lah. Kalau encen sarok ciek lai. Kayo yo sak mancing. Tarik kan? Baok sarok liak. Lapeh becak tangah aia urang mancing ko. Di ma ka dapek pitih sempak deh. Bang, sudah. Masuak pandai, kalua dak pandai doh. Jan tolong-tolong, bia nyo sorang. Jan, anu, no. Naiak guluak jadi. Pas sadang manciang, nyoncek sarok. Masuk lauik lah. Gara-gara sarok ah. Jo umpan-umpan habih. Cubo cari sarok ko lah, Bang. Ndak mungkin lah kak balian ka urang tu dah. Wak biaso mandi siko lah. Tu? Wak kincah aia ko. Tu? Lauik lari dah. Ado lauik ka makan dah. Dak ka nampak aia umpan dek lauik tu dah. Alah, lah karuih aia sado mah. Ah, lah gencak anu lah. Lah, ko lauik mancari makan ko lai. Tu lari lauik lai. Ah, tu dinyo lari biko kena. Tu baru buang lah lari tu baru buang. Buang sarok lai. Hah. Ah, sah. Best friend. Kak, nanti lah. Awak lah nyo marah-marah, Ipin dak tang inyo. Tang iya. Bang, bali je, Mak. Ada, ada, bali je. Eh, paja tadi. Oi, manga kalian? Tadi sarok nan kalian buang. Kini kalian lo nan mandi lai. Eh, mandi. Mandi, di ateh lo mandi ah. Di siko lah rancak aia janiah. Iko pilihan manciang, Pak. Tapi nak tang aia mak siko dah. Tapi tang aia umum siko, aia umum bebas lah, Mak. Kau nak manga ke, kau mandi ke, kau cuci baju ke, kau mangaia, tu hak sorang-sorang nah. Di tapi baralah, tapi kami sadang manciang siko, Pak. Ah, taruh lah kan. Pindah lah dia lah, Mak. Ah, pindah lah lah. Ah, kasihan tadi kini ya. Ah, tambah pulang hari ini, Pak. Kami ini pulang lah, kencang lah. Ah, bawa lah lauik sikua tu. Nah, pulang lai. Mak, baju, baju. Baju paja deh. Ya. Caliak nyo nak den ambiak baju ko. Awak lah preman-preman. Preman nyo cek nyo. Preman lo den labiah nyo lah. Cakak-cakak lo ko. Aduh, Mak, Mak. Kolornyo, Mak, kolornyo, Mak. Lah, lah bawa sado nah lah. Baik lai. Iyo, Jin. Ma ka ditampang kan? Ambo gadang tu, tu, Mak, awak lu paniang-paniang ni. Kalam parak tu. Mati lagi lah, pek lah. Dingin hari, labiah dingin. Oke. Kita pulang lagi. Astagfirullahalazim, no. Abang. Baju bang, sarawa bang, siko tadi bang latak no ah. Baju siko tadi bang ah. Hah? Eh, bang, taruh pulang deh, bang. Astagfirullah. Ye. Tukang bawa pulang ah. Ye. Ah, cari dulu no, aku tukang kayu tadi mah. Apaan tadi tu? Ari lah dingin, baju lah hilang lo, sarawa tak lah ado. Bang, dulu, Bang. Dulu, iko pulang dah. Masuk tubeless awak pulang lah. Tubeless ka iko sah. Tu bah lai. Malu lah awak ah. Carilah. Waduh, daun gigi kuah lagi. Daun pisang, daun kalading. Itu ah. Apa? Kau lagi kuah itu, Bang. Mari, Bang. Ha, sok lah, Bang. Mari lakek anu. Siko sayuk lah, siko tak lado lah. Capek lah nu. Kalau dingin tu, kuah, kuah pulang sajo lah. Capek lah nu. Malah kanyo campan baju tadi. Capek buat lah becak lai. Kau cek ya, Bang? Cewek-cewek dah lai. Ah. Ah, dah lai. Iya. Aku nak malu bang urang tu. Tutup saya apa? Cuy, dah nampak urang tu. Bang, urang tutup kau kah? Iduik lah becak tu. Eh, alah. Pak paniknyo panik tu nah. Tolong ciek, Mak. Iko mah. Tolong ciek, Mak. Abang tu, Mak, pakai sidi, Bang. Iyo nah, abang tu ndak masalah. Bang malah tahu sok moriko tadi ko. Urang dingin, Mak, nyo lari baju urang, Mak. Nanti urang lelok. Elok tu ado urang sih dah. Jangan nyo salah. Pulang lah, leh. Wah. Iyo, pulang lah, tugas tu, Bang, ojek ko. Dingin, Bang. Ah, becak. Kami nak becak dah. Nak becak ya dah. Dingin lah. Ampun, wak, nan aneh-aneh se kini. Kang becak ndak babaju ge, tandok juo kalua. Banyak nan ka gilo, urang nan gilo lah banyak, nan ka gilo labiah lah banyak leh. Ampun. Amak Don. Dulu, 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 jan, jan, tu dah. Dulu, dulu. Rapi lah baindang aia nan tu, yo. Bentar, Kak. Ah, kamera roll action. Yo, nah. Nah, panciang ya. Semua jangan lagi sini ya. Nah. Nah, nah, nah. Yo, apo san kan? Beko teh becak tu iso dimain ko kan. Ang latak siko lah pulang lai.